Anui mâ tâtewchube leine ge, tâtewchube ge kakellumbe sie luigum de kellum chu ra hangge ne haimena ntau ndui la da. Hangsam bau liame ntau lamui. Anui kellum ra suage haimena ntau ndui lu, kellum mai lu ne anui tâtewchu rabe leine ge Tingwang zi kuchu lu ze anui tâtewbe ziegene, anui kellum mai lu ne tâtewchu ra hangge, kellum ra hangge haimena wang ndui la de lei. Nangnui ne aige, nangnui hi teitat ze wang aibe ge, program ane teleu bi ze bam lu chu du nangnui ne tingeu du ze wangchang ai mak zai ane, tingeu du ga de lei. Ga ze nangnui ne nangnui hi teitat ze wang aibe ge nangnui hi du chu tei sing de lei. Ze wangchang de lei. Zai, a zi zene, Kipeulungbe Nriame, ze i ne namai kau gu ge, i ne compare tew de lei. Zai, anui gu program tew chu ra suage, railangbe ge i program list ka keu ai gu, ze, Local sena annual picnic, Zeliangrong Heraka Youth and Culture Organization Guwahati. Compere, Azang Kipeulungbe Nriame, State Assistant Secretary ZSYCU Guwahati Unit, achize i da, zai, let the kelum, anui pau, Teidi Buingneume, opening song, Pipu Kendi Kau, pelim zene, 42, pedum zene, 107. Welcome speech, Azang Kebapeu Nriame, President of ZSYCU Guwahati Unit. Hingde kuak kia gai ra, analepui. Nda anui gu senior me ne, kechîngme ne, ka, senior me ne, nui le si ketei ne, nui le, bam lei na wang haru ze, pocket teibe, tewsiabe lu su du, ki mak ze, anui haimena tew nsa mai, ticket du, hegi chi ra, ticket du, kareu du nga, ticket du, zat mang du, ndai ga, kum hang ne, keching ne tew diak kaibe lui ze, anui namai ze, lungkereu sena peu da, annual picnic se da, de le, annual picnic da, kane anui Guwahati-me hangge, kaha bria da, aize. Anui gu program function kum, aize dilangbe da, mo puk tu sa pei le ga, aige anui haimena wang aibe ge, namai anui ta program tewkeu rabe leine ge, anui kahelitbe lei bam mu, kanthabe lei bam mu, chige anui keke du, kum ne, chingting chu ne, ke, lu tew makbe tew mak, haimena, isim tau gi lu tew mak ke, isang ne program tew zu, tew lu ze mutlam mutang da bam ge. Are, i ne hera du alam tew ze ne ki da. Haimena aige tat kaime lei du asui sang da. Aisum du zina ki leina interview da kane exam ting chang dibe ziegene, anui music team na point chang dibe ziegene wangchang la bam du pui lau da. Anui haimena wang a lum leina, mesui ze, program ne rang ai lui ze i ne ze tew ra hangge i ne aine asam kamai da. Wai zeme, apui tew zeme, apau ne tew zeme, akangge ma tew zeme zai, akina ma tew zeme, wai zeme, tew ma ze tew. Ne kiaibe ze, ruak mengeu teset kat, pelim zene rengeu medai, pedum sena hega ngi. Hega ngi ze petingkum ge mâlangbe ngi lei. Hega ngibe ki â mipau regabe hega yilangbe du rang lei. Hega ngi â petingkum penui ge ngi lei, kenabe. Mimibe du hega ngi ngau chang lu. Meleine â petingkum ge kâtewwangbe leine ge tewkuak ke lei ze kanum lei. Zai anui peu Tingwang gu hega ngau lu de lei ze misui yi milung lum ze bam kam lei. Daze hega ngi bam rabe langmengeu ne suage kelua tew ’nchi ze bam lei. Chipau ziegene hega ngi railangbe kakellumbe mai ge Tingwang ’ntuâ pei ze bam lei. Misui yi ze Tingwang ji gene mi kela yi ze teitewbe du Tingwang ’ntuâ ku lei, kamedaibe. Tingwang ’ntuâ teitewbe rimba â peize hega ngi wang kakedaibe ngau dai ra hangge Tingwang hingnam keyibe ki kau lei. Daze hega ngi ruage, ngi ruage hega ngi ze ngi dilangbe de lei, kamengeuze. Hega ngi â ’ndui tew ze bam lei. Railangbe mai Tingwang ’ntuâ pei lei, chipau chang, ’ndi mai, ’nchîng hezua kahelitbe bam lei. Tinggi zaine rehangme, hangchingme, ’ndui lu ze heleu, ’ndui lu ze lungyi ne ki ge, gu, pau tua, pa ki, ’nggai tuapeu ze, kelua ’nsim tew lei. Pakechumbe mai du ze kuapatbe mai kacheu lei. Chipau mai ge kelak kelak gene, mi benai, hezau kelua ning ge kuapat lei ze, kelua ge kechîngme, hangkingme, herua lu ze, mi kakenui bam lei. Chipau mai zaine sipaime ramme, na ’nggai, kie ze penui sui ’ntha keza bam lei. Hangbune zai rehangme, ’nchîng hezua pulu dui lube ki ge, ’nchîng hezua hui, hui kai ze kelua puatew bam lei, kaseruk ze. Aigum ze pa tingkum sâu ra ngaurau dim ze, penui gaibe ngi du ze, hega ngi kakecheu lei, pasnabe. Hega ngi ge â hema poine gene chu ze, kechîng ze, ketei ku ze, kedeu tew dime, ria hai mena, chipau tew lu ngi ze, kali kam lei. Hega ngi chang lu ze, â pa tingkum kapenui lei ze, wang kedai ze, katingnam pui mai ge, anui peu Tingwang ne pehî ze pei gai lu, namai lok de sena, anui gu. Aige, ga ma, ai picnic tat ngau lu, anui picnic tat ngau lu, ze msi sang de lei. Ai, anui, bo kat tew ze, kilung kat gum ze, bo tew bam bau leine, anui, ra kam bau. Adung mai wang roi lu ze, namai pehî ze, bo kat pia kane tew sa kang ngau lu, zai, anui sam yibe, zai tesei yibe, zai mki telung sei yibe, zai anui kat kat du ngi tew gai ga ze tewbe, mki telung sei teilia ngau lu ze msi sang de lei, ai katingnam pui mai hera ne tei gai lu gum ze. Namai anui haimena wang ai lu ze, namai anui kakarua ra bam de lei, chige. Namai, runa maka tew tat bam da, tingtie ne le tew tat ze namai, lok reu sena, sang da, anui bedung kakaruabe, anui picnic tew ze, bo kat pia kane tew sa bam me tingkum sang ne. October, September, October, November ge tew plan tew ta ni tingkum sang ne school lu gum ze nai, nai lu, ai November tew namai. Ai, reu seruk Sunday mai ge anui bam dai de lei. Ze ta leine anui peu Tingwang nam de lei. Zai. Msui sang da, anui haimena ne ge, wang di gum de msi kina tewme, pau kai tewme, ai, mpang hiame, haimena wang di lu, anui, kat kat du ngau dau dai ngau lu, kat kat du mpau dau ngau lu, zai anui, bam kat kat anui, tesei ze, petau ra ngau lu, lu gum de msi sang de lei, i wang daibe, tingkum du a sau kie ze, zina du a sau wang kie ze, zai teseibe, zai, te, nui kare tew mak ze bedung, wang hera dai hangge, i num tew leibe, nui da haimena da rang ai de lei. I mâ kum zai na a sau kie ze, anui wang rua lu ze, zina du a sau kie bibi, tingting kan du, kie da lu sa a sau ne kie ze, namai, nai kum sa na kie ze, pi mâ kum le anui wang rua lu ze, ntau rua de ra pehî pei gai lau ze i ne, kie de lei anui peu Tingwang dage, zai. Chidage bedung anui kelum chang ge haimena, ai, meta meta tew ra, zai lang ramme lang ra, ntame nta ra da, zai. Kechîngme kechîng de tew ra da, nam ne nam de tew ra, mi de de tew ze, anui, lua kele tew lu ze, nane anui ntau ru ma, tewsak lua ne bedung, sei ze tewsak dai ra de lei, na haimena, reu le ze du ne, langme lang, tâtewme tew ze haimena, ta meta mi bam bam ge haimena, tew kam rang gai ne rang de lei, zai, pakeu da, anui ai ze reu se Guwahati nim bau du, tingkum sang ne tew tai bam, ya ma peli sang, peli sang ze tew tai bam de lei, mai du peli sang de lei, pehî wangchang lu, teji ki lu, na anui kelum ze ne, anui peu Tingwang nam pung lu ze, anui na, pehî ngau dai lu ze, tâtew chu dai ngau lu ziegene, zai chige haimena, ai, anui gu unit gu, president secretary zai peki bamme, zai, ai, anui haimena body ze, anui tesei ze bam hangge ne, ai lu nei de lei, zai mâ kum na sau yibe chang ra hangge, i ne anui peu Tingwang dai kie de lei, zai i mâ dam chi mak ga, zai, ai, kechîng ne kelum anui lum ze chi, anui peu Tingwang, tai pung lu zai pi ka kelum tene kelum kam anui lu gum ze haimena, tesei ze, anui tesang pu ta ze bam ra hangge zai, mki lung wangchang me tâne haimena, ki kam kenam tew mak, tew ne kare tew mak, mki wangchang dai kam ra i ne, lu nei de lei, anui peu Tingwang dai ne kie lei, zai haimena du ai ne, sam kam mai de lei kelum de. Pane sitebe samsa sa de. Zai, apau chang chak ke de dang ge, speech if any, like, anui dui ruage kechîngme du sa ma, zai name du sa ma, so gum, ma, mi kaningbe, zai, mi maning share tew ne mibe, kum gau ne wang ze sa de lei, kapi de ka ge de la. Lei tingnai mipui lu pa kai mak pe lei lu na, nui tew nei lu lei tew lak da lu su du nui ne, lei lu pa kai bei ziegene, chai nai gai bam ching di lei bau, senior me bau, nui ne ta yibe pung, ta yibe pung ai ze kai bei ze msui sang de lei, na pu lu gum ze, nui na riam lai ze, tewmi tew ra, tene bam ne bam bam mak ka, anui a leusi ra thai ku da ga bam lei bam da, kachime wang dai, perieme tat dai che bam da, a chipau ze namai ga anui wangbe ge ze, aigum gu program ge wang ai lu ze, bam chingme bau ne, ta yibe tew dia kaibe luigum ze, wang kachim ram lei ze, chipau du luigum ze, ai soni bi, soni bi hang ra, haimena milung ge ning kam ra, ane anui lung hege tenai lung teseibe ne, ke ketew kehung kanggia gene, lung ze bam ra, misui zui tew, zui tew ze bam mak ra kacheube ze, salia da, sene misui da ge, program tew ze bam bau du zene, program tew ai bei la leu su du kunu ga sam de sa da, program nrang zun nai bei leu su nangnui ne wang mak che ze na, pe ka runne program tew rang mak ka, ane nangnui ne program tew bi du ze nchâ ze hung ze ze pra mang, keguang gum hangge nangnui ne nchâ ze wang ai bi du ziene nangnui du du to de lei, nangnui ne wang mak lei leu na, haimena ne wang ai mak lei leu na program du tew ngam lak ku de lei. Leu su du program tew ai me tew bi leu su du nangnui ne wang ai bi ziene nangnui du du to de lei. Daze wang ai bi luigum ze anui nai ki raka ma, raka rimba kau lau kacheube ge ze, peling benai ka'nchibe lei, lungsang lei kacheube luigum ze, anui a, mâ tâtewbe lei nge discipline ti lia ra, ane tew sak ra hangge, anui aige program tew ai ze namai ka anui ngi ze ntu ntha ze, pa tingkum ge misuibe, tew ra mai da ze bam bei na, anui tew sak rei tew sak ra da, sak rei sak ra da, tew rei tew ra da, kale su du, mâ pelui siabe, nggi ga hegeibe, ke kuâ seu sia di mei, ku tew mei kacheube ramme ze anui tew pa mak ra, kat tu, kat tu, zene tew sak kai lu ze, lui, melui, pelui siabe, hela lame kau kau tak tew mei ze nrung rua ze mâ tew ruabe anui discipline, undiscipline ze tew mak ra lei cheube anui da sa lei ai da. Ane anui tew mi tew lu ze, sang mi sang lu ze, anui ai wang wang aibe zirimba ze, kat ne kat tu kei, zene, mi chî makbe, mi kangme du rang ai, mi kangme chî makbe, mi rang ai, zene pau runne mak ze anui Guwahati ga nzane, Guwahati kacheu zane kelua kat kum ze, ning ai de kane kelua kecham kena, anui Mahur area, Dima Hasao area sone du di di gaube bam ze. Ga Guwahati ntane kacheu zang anui le bam de chi mak pe ngia da kane me bam bam ge bam lu ne mai wang herua be ge ze anui kat kat lui du chi ra, nang chu ramme mei, nang kau ga le si ga tei ku mei be lei ze anui kat kat chu lei chi ra da ne lo kane chi wang kam lak le su du kat kat chu heruabe ge wang bam da ga ngau bambe ge ze anui kat kat dage kantube, kat kat chu pebung kanggiabe lei ze pa lei pau ziegene, ai kaheruabe ge ze i langbe da zene anui gu hingbe ge kaheruabe bam lei ngga, mirapuipeu anui du rehei kala lei kacheube ze, tingtien lei, chîngram ne lei rang bam da, pau ziegene anui Herakame herua da di zai na, anui dage ze, mirapuipeu ze rehei ze tinggeu la lei, cheube ze haimena mi lung lungge chi ra sene, hani tew mak ra, cheu sak lu ze nggi ge mak ra, kat kat du hungchi ze bam ra lei, cheube ze, anui ze rang ai da zene, ze, tew lei tew mi tew ra bam bei zene, ai lei ze mi gu, mi gu da, anui gu, kane peipat kau mak ka, haimena ne peipat kai ze, anui teseibe, kuak tak tew ra, seibe, ke zo, bam kat kene sak ra hang ne anui herua lu ze tew ai ku da, na mi gu da, zene anui tew mi tew ze, sak mi sak ze, enjoy tew ze, heleu lei tew du, zene rasam lei sa du, keliang lei keliang du, namai ka free gene, anui bam ra, mi du, chigeme la da ze, zeu sia lei, name la da ze, zeu sia lei, kacheube tew mak ra, haimena free frank gene, haimena tew mi ze tew ze, helu ze, nai ze, anui ze, i ne ze bam ra, zene nggi kanggeibe tew mak ra, ne kaipe ne, samsan sia nibe, bam la leu ne du, o, pa namai san sia ni lei, cheube, nang ne nang lung ne ning a lu ze, gei kang ai mak ra. Cheube ze, tew sa ka dega anui, nzue da dega, tew lei ze mei, mi sa mak pe lei ze, lu dega, mi lung mak lei su du, mi kang de lei tuang ai be ze chi da, chipau luage zu du anui ze, accept tew chi ra da, sa, pa ne sa nzua ne ze nang acheu la lei ndo, tew sak ta, pa du sa mung ni kau ning lu ze sa mak lau cheube, kangkingpeu ne, ngking a de nra kau, di da zene anui sie siabe pe mak ku lei ne, hangkatpeu, pe mang sia ze mui zua ne, sam siabe ki kat sa beibe ge ze, kak timpua dega anui nthau ra chang di de, gei ra chang de, pau ziegene, apau na ze tew mak ra, kangpeu ne, pelung gene mâ ga sa mau ni mei be, sam siabe sa pa kai la leu ne du, kangkingpeu ne ngking chi lu ze, pa namai ka, pa du nei mak lau ze sa nzu ni ka lau, kacheube ning a lu ze, gei kang ai mak ke chi i da, chi ziegene anui, nggi gei mak ka tew ze free frank gene, chingme name sa sa mak ke bam bei zene, anui lui ze tew lu ze kat kat du, hedeu dam ze, anui bam ra de lei, cheube anui dage chi lia da, ya, namai kane wang rai lang dai du, pau ra sang da, ya tingting ka kume cheu ze tew bam lei, cheube du, se seu seu dega kane wang ai ma pe pung lei, wang ai mak ka chi mak ka, leu lei wang ai lu ze du, pau ra sang da, anui ruage wang ai ra sang lu ze, leu lei, na nangnui ruage wang ai dege, anui lei ze dung ruage, kechîngbe kangzang ge, kechîngbe diage gu ra lei chang di, ching lei su du hezua ching da, nangnui du mâ kibe lei rang ai ra lei ga, mi ma chi ne lei ze bam lu mak ka, ke la zu pat lu kau mak ka, nreu kang gene, nrimang kang gene, dung di kau na di da ga chi mak ka, kale su du, nangnui ne, tewdia kai bi lei ze, pe zi gene, kechîngbe chang di ziegene, nangnui suagene, ke na zu rang ai da, ene rang aibe ge ze nangnui ne, kanzeibe la chai ne kui tei ra da, hangkuibe la chai ne, samau sameibe bam chai ne, du nangnui ne, aya, pau gu sang mak ka da, pau gu sang mak ka kacheube ze anui ning ai ra da, aize haimena, i sai be lei ngge samau samei bam lei, nangnui lu nai tei ra be pe ne na ya i na sama pe chang ai da, haimena gu ne. Apau zene kuchu bei, kuchu bei ze bam da, anui pau, Hezibring ne, anui ze, anui nariamme ze, kat kat ze, hegup chi ze bam ra zai kat kat ze, ntha ze, mâ tew kanchube tew mak ze bam ra ze, anui chu ledei bibe ge, mepau ze mesui sang de lei, zai anui naria tew ze bam ra haimena, mepaume ne mechu lei, samibe sakeube ge mi, koi tei ai zai, ngking chi de lei, mepaume sam ze, ngai mak ze bam ra de lei. Zai, aigene, a kagu a, loibe chang lu da zai, anui closing song tew rabe leu zi zene, he Herapui Tuai Pung Lena ne tew ra da, zai, leu, Anui closing song tew lai sai lu zaine, games and sport kanthabe bam mu, zai chi ramme tew rai kam lu dezaine, anui lunch break, lunch break tew rabe tew lu dezaine, prize distribution bam mu, prize distribution zene anui games sport haibe ge, chaugumme ne ntha chi mi, chaugumme ne ku ke mi ze chi kam ze prize mi ze bam de lei. Haimena chu kiamai de lei zai ngkai closing song tew wang ge, closing song leu zi sene, Hera pui tuai. De, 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 in se de. Samra niwe. De, de, nra pe de. Jai Hind, Jai Bharat, Bharat Mata ki jai. Dimbai le sai bela.